Hello ba song jutunan lamsako ani katal video angke tini angke ang moi songna nai tongo fungai sri moi borok songna nai tongo angke o moi borok tam ore nai ang tini nonga ang phonok nai angke o jaga tongo orai blai tei mo fry blai angke bethai bo kisa misa thajak tongo abono ang mix khlai tini moi borok songnai angke nai tong din rong ani video no pai sak jorate Hingke tabuk ke mangso mosjang khainani bagi ready khai tongo moso tabuk o jaga hasing kisari wene mono mosjang dengnai mangso mosjang ni bagui wow Hello, welcome to my vlogs. Hingke tining kyang thangnai kaisa jaga o abon bagi ko ang ready roga korok baikha hingke tesa tokna ka ang nokhor nai ta angke ani khoroksa dol bo D.I.E.T ni admission nai po angke bo sawano kisa logi ready nei hingke ang tini bin logi o thangnai te thangte te kisa jodi jora rok ma khaike ba kisa misa beri nai ta angke norong nai tong gan vlog no paisak jorate iko ke omong kan ke tini ay outfit omong kan ke teksa tong ang ka nong kon nai ang norong logi di tong dia no and logi tong wai ko ke tabuk ang thang sinai satung tungmani mayu khnai to ko khaina khama lamo dego thanga gang khajuse khaina pinai tungmani han marso kapal ba ekdom chang khamar ke kapal kasa rok bai gotia pu sami abuso wa bai gotia nang thang sinai dam khai hingke tabuk ge sok paikha kakraboni D.I.E.T College hingke phatarte hingke omo haita koi gorong ke sijak ke yango hangke omong hangke yang bisingo bo yang te bu kotoma yang side dog ang sa ge semale video asa khaimi eta borok tong kaba ke tabuk ke payment ni bagai ring hamjang amon bagai sing wait khalaijak hingke omo hangke jara physical handicap borong ni list nongkhorjak tei admission ni bagai tam nangoro seijak ta leng suka ekta tamno naikha pura kagos potro thik khaimang ses tungmani satung bo marang sekali tapi kya hingke tabuk hingke college ni uniform naina nai tongo jeng bahai nama jana hone quality ta color ko joto dakan tongo hapen quality alada tongo tangka abno nai tongo jeng tabuk paina ni bagai এটা সামনে 260 টাকা পিস এটা কলেজ রে বাবু তো করে না আমি বলবো আসলে 그만해 어머요 có sắp dân rùng số cái tùng
tei kotoma pura lili. Yang apa lili kotoma? Cinta. Wati pani ka. Dam kan nok kan jenai sama aku pai bika. Wah, nok bersip sip dong tok saka pura. Anu klo kan orang tei jano khawa kai kalapani po. Wah, nok bersip sip pura. Kalapani. Abun ta anu klo ko edi. Yang ka tei kotoma oma. Ta masuk nok bersip sip sase. Nomor bersip sip pura marnang sekote kecil pura wati phai ti tor mane tabu khon komia khoyang gong ka oti kotomano nukunyang pura naina musung kangkang oro kisa bathaka hi boike rungrok bai arok sromui tongkho omo jaga asike naithok otei kecil pura nuguinyang asike bwkha tongthok soka bwkha srang soka mar kheno omo hai jaga ang waisa pano nugya ko asike tei bo kecil ni pura tei kosom ongjak omo asike jaga naithok omo ba hingke o tei kecil naithok ni bumung ke kalapani omo hingke yang monfut side o ke norong bo naina hingke thangui nai mano asike jaga naithok omo hai jaga naithok ang waisa pano nugya ko oro phai asike mane tamani asike peace shanti mankha pura tongthok soka o tei no nugui manang soka tei pura kecang nobar bo thanda mana kamu tongthok mani tei bo ekdom kosom tam mo kalapani pu kalapani nokha nai bejo wati phainya naijak pura